Masih di Habar Prima. Di zaman nang semakin maju ini, masih ada sebagian warga nang membuang ratik di sembarang. Nang kaya di jalan atau tanah lapang, bahkan ada ratik dengan sengaja dibuang ke sungai, sehingga membuat aliran sungai kada bisa lancar. Permasalahan nang kaya ini menjadi PR penting bagi Pemko Banjarmasin agar kada terulang kembali. Di zaman nang semakin maju ini, masih ada sebagian warga nang membuang ratik di sembarangan. Nang kaya di jalan atau tanah lapang, bahkan ada ratik dengan sengaja dibuang ke sungai, sehingga membuat aliran sungai kada bisa lancar. Menanggapi masih adanya warga nang membuang ratik sembarangan ke sungai ini, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat 11 Januari 2019 meminta warga agar menjaga sungai dengan baik supaya sungai di Banjarmasin ini barasih wan nyaman dipandang mata. Ibnu Sina mengakui masih ada sebagian warga nang kurang sadar dengan membuang ratik ke sungai, nang kaya ratik plastik, botol atau sisa bungkus makanan siap saji nang dimasukkan ke dalam kantongan plastik. Untuk menanggulangi hal tersebut, maka bak ratik di sungai makin ditingkatkan. Bahkan bubuhan pemangku sungai jua diminta untuk semakin ekstra dalam melakukan pembersihan. Terlebih dalam beberapa bulan ini, kiriman ratik dari luar daerah masih terus terjadi, bahkan sampai menjadi pampangan di bawah jumbatan. Permasalahan nang kaya ini, ujar Ibnu Sina, menjadi PR penting bagi Pemko Banjarmasin agar kada terulang kembali. Namun, politisi PKS ini pun sangat mengapresiasi kepada warga nang sadar akan pentingnya membuang ratik pada wadahnya. Lantaran wahini sudah banyak TPS di berbagai kecamatan nang telah dibangun gasan membuang ratik rumah tangga. Ibnu Sina mengajak untuk bersama-sama memerangi ratik demi masa depan anak cucu ke depan. Pencegahan ada penanganan. Pencegahan ya artinya mencegah dari sumber seperti perwali itu. Kalau penanganan yang ada di lapangan, Dinas LH, kemudian petugas kebersihan, ada satgas kebersihan, ya baik yang di darat ataupun yang di sungai. Kemarin saya hibahkan 25 jukung sampah untuk lima kecamatan. Wah, itu upaya kita yang luar biasa untuk mengurangi timbunan sampah yang ada di sungai. Makanya nanti ada, apa namanya, ada kebersamaan kita, bukan hanya mengandalkan kepada petugas dan satgas, tetapi masyarakat yang harus juga ikut terlibat.